Väajen Sindach haud wie daut Väarajcht, daut Pastor Ogayo Ginta von Durango kjeem un deend ons met de Bootschoft. Am sien Thema wia Christus en ons. Nu, ekj sie hia groz hinjawäajes, ekj un een poa von miene Frind, wie muaken eene Reis no Südamerika, no Brasil, no de Staut von Rio de Janeiro. Un dise Staut es eent von de säwen Wunda en de Welt, waut Menschen han jebut. Doa opp de Boaj, doa steit een hundatschoowje Jebutnis von Jesus. Dee steit doa äwa met de Henj ut un dee kjikjt äwa de gaunze Staut. Un ekj docht, daut wia een interessauntet Väabilt von de Bootschoft, waut wie aun Sindach hauden. Ieescht mol daut, woo wie Jesus aunseenen doonen, aus daut groote Jebutnis opp dise groote Boaj, waut bloos äwa de gaunze Welt kjikjen deit. Un hee sitt veleicht aul onse Fäla, aul onse Dinja, wua wie nich volkomen sent, aul de Dinja, wua wie orrajcht doonen. Un daut es een groota Boajch tweschen Jesus un ons. Un de eensje Tiet, wua wie opp disen Boajch nopp komen, om Jesus bejäajnen, es veleicht, wan wie gaunz aun de Grunt sent aunjegonen. Aules schauft nich, wie sent aunjeborden, wie kjennen daut nich auleen doonen, wie sent nich jenuach onen Jesus. Un dan foaren wie dan opp de Boajch nopp, om Jesus to träfen. Wan en Werkjlichkjeit, dit es nich daut Bilt, waut Kolossa ons jäwen deit. En Kolossa Kapitel 1, Varsch 27 vetalt Paulus, daut Christus en junt. Daut es nich Christus hia opp dän Boajch un wie hia opp de Ieed. No, Christus en ons, en ons Hoat, en onse Seel. En daut Oole Tastament, groote Mana soo aus David, Moses, Salomo, wan dee wullen met Gott vetalen, dee musten opp disen Boajch nopp klautren, om Gott to träfen. See musten Opfa schmäaren, daut Gott an wudd aunnämen. Oba nu, nodäm daut Jesus es no de Ieed jekomen, jestorwen fa aul onse Sind, wie brucken am bloos aunnämen un hee kjemt en ons nenn. Jesus, de Kjennich von Kjennichs, de Aulmajchtja, kjemt un läft en ons Hoat benn. Wie brucken nich mea opp disen Boajch nopp klautren, om met am een Vehältnis haben. Hee es aulawäajen, wua wie sent. Hee es en ons. Woo haft Jesus dien Läwen jeendat, von dan du nich en Sind läwen deetst, bat wan du Jesus hast aunjenomen? Saul, dee jinkj hia doa un dee wull Christen doot moaken. Un dan, wan hee Jesus haud bejäajent, veendat hee sien Läwen gaunz un dan nu wia hee vefolcht von aundre Menschen, wan hee deed daut Wuat von Gott vekjindjen. Un daut es nich bloos opp dän eenen Moment, wua Jesus deit onse Läwes veendren. Daut es nu nich, daut wie han am eemol aunjenomen, nu mott wie noch selfst proowen, derch daut Läwen to schaufen, aule Dinja selfst uttofinjen. Nä, wan wie Jesus han aunjenomen, hee wont en ons benn. Un enne Städ opp disen Boajch nopp klautren, wan aules ieescht vebrukt es, wan wie ieescht bott de Ieed sent, kjenn wie Dach fa Dach met am en Vehältnis sennen. Daut es kjeen Dinkj too kjlien fa Jesus sien Hoat un daut es kjeen Dinkj too groot fa Jesus siene Krauft. Un enne Städ opp de Boajch nopp gonen, om Jesus bejäajnen un om am prachren, om ons vejäwen, wan wie een Vehältnis han jieda Dach met Jesus, wan wie irjentwaut han orrajcht jedonen, dan kjenn wie sajen: Jesus, dankscheen, daut du emma reed best om vejäwen. Dankscheen fa mie aunnämen, soo aus ekj sie. Ekj well bäta woaren en dit. Wan Dinja scheen gonen, dan wie kjennen priesen, dankscheen sajen, Jesus. Dankscheen fa dise Oabeit, fa dise Famielje. Aul dise Dinja, waut du mie hast jejäft. Vondoag wia een schlajchta Dach jewast. De Oabeida, met wäm ekj toop schaufen doo, dee respekt mie nich, dee truen mie nich. Oba dankscheen fa de Oabeit, waut du mie hast jejäft. Un ekj bäd, daut du kaust halpen, daut ekj kaun een Väabilt sennen fa de Menschen, met wäm ekj toop schaufen doo. Dit veendat aules, wan Christus läft en ons. Gott säajent, hat eene goode Wäakj.